Nyamira, Homa Bay, Bomet Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onture ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomogusi. Dizi TV obwensu uomogusi. Biamono kigi momo anchomuriria bo television ya Dizi TV na ndene magaro bendengi ya tukumira na gaga SMS itomna butambe na tuchitokole bintu byeito aiga se television ya Dizi TV ne robwansu bomugusi kero indoji kirejide kitali nyingi emeronge tato na kiandego rechinsa iseto chi magaro baya bono na bunuma etebutikire magaro litukule Jumamosi na pegoli tukule Jumatano nigo tugo oso asumurubirio monene kigima oyu no rumurubirio monene kigima ase orogonkorwo gusi abo igo kinyingi mugo kwana mangana siasa so munwa bweke gusi ase television ya onambeya mu munwa bweke gusi bunanga kwa taibo tambe tebyo musani onde ekero toko so asumurubirio yo aso entubwate Facebook yito Dizi TV News na pego YouTube Dizi TV News alina bogo subscribe kire chingaki elinde bono kwanyara komanyekero twabekire mirubiringa bunejeiga bunana kwa tebiri tukulia lero omogeni yito Honorable Dr. Daniel Manduku no hari me nyomba emogoroba ya bono tuyariga niribya kigima igote tobeke ngambo igorage mesem no tochi twakora botambe bono ntete kwariga no moyo murabu kigima egento bonete gukora onye kubwate liborio libeke igabwa se namba ejore gorogabwa se TV hao elinde tomoborie aigana wa kwereria ye masehemo elinde omanye alisa akora campaign chi aikira lituko toko monyora eno monyora igo aukwana na bantabangi ta ukwereria yemo asema bono tigangire chinga kiechi kumwariga ni asegete singito na mpeyemo na kumwakira mbiamono so gwanchira na gochagaiga ekiagara na konkigima gutura mangana haye yichi campaign goikagaiga mweshimiwa akwariga ni mbiamono karibu Dizi TV mbiamono moko mwana ikirega rero ase Dizi TV yes ndo chinega sengia mwa kolere na inchi mno murai na montegete bae motisha okay mogandore gasimine mujake biashara mnebi yes mokonya abantu baminto mbiamono kigima bono etete kwereri bagiri kwakira mbiamono litangani gocha kiagerande yake nabo bintu bindi byalinge gocha gosoka ilinde toika lakini mbiamono singi cyo waikire bono mwishimiwa ayino mugusi na inde abantu mbaro bakomanyete nabange kurinde ase faida yuri utakomanyiti ande yake tuchake aso iboire egotira aso somete ne familia yao ne ibinde turachakire background yawo gotira ngai yo iboire baka gwikaboniga mbiamono ona ibore tu mwaka 71 mutinyoka wa tariki 5 Nairobi 71 mpaka bono ni miaka 50 yomo 51 igo tindi mokeme na mokote twese tinde ro chawe tindago ragiro bosi umbo ikorokia no komenya bia ngitogero kale kolia no komenya bia okay ngasoma ngakiyo kana ibole tu mwaka komita ya colleagues na polisi okay Nairobi industrial area yes ngatwale gesio ngaso skuru Nairobi kenda moke kena monne ngache skuru ko kumichinda Michinda boarding school yes ego toka sakuru ko Elbagon yere Rift Valley yes Nakuru County yes ngaba Michinda paka mwaka 85 ndio alenga batanga ni gukora 844 gerego chaka mugaso imekima twakora matemu 844 ngatanga na Kenya enkima ngairwa
Alliance High School. Okay. Kenagenda Alliance High School mwaka 86. Ngona ba Alliance kuru mwaka 86 mpaka mwaka 88. Kena kora Alliance nenga kora biamono sama temu. Nenga tanga na biamono. Ngarange ku university go somera architecture. University kyochete. Nito enga batanga niko genda Jomo Kenyatta University of Agriculture. Okay. JKUAT. Yeah. That time, yari kuru kwa Jomo Kenyatta College of Agriculture and Technology. Yes. Ngachorwa muna bana batanga ni Merongebe osomera architecture. Architecture. Kena kora architecture ngakora. Igasikia ngali kwemeremo. Kera wete university kana kuri kwemeremo. Ngakiyo utwarenga bakasana Kenya. Okay. Kera kora architecture ko genda kole myaka ebere. Omekoro nyore license. Muno mu architect. Okay. Kisikia nganyole gasi ngakole school November ngali ku January. Okay. Kenali kwa ngakole myaka ebere. Lakini nganyore license yane within 18 months. Tingori myaka ebere. Tukori myaka ebere munetake. Nganyore 18 months. Ngaita matemu nganyore license. Okay. Kenanyore license ngachako bisiane. Okay. Mwaka 1998. Okay. Kachako bisiane na nenga tware gesikia. Ngagoro bisintangani muromo Kenya in Kigali, Rwanda. Kigali, Rwanda. Kenaga Rwanda. Ngachake gasi obacholi. Chinyombororo. Yes. Ngakora kuru mwaka 1998. Paka mwaka 2006. Okay. Lakini ende atiabu ngojana ni Kenya na kolegasi na kwere na Rwanda. Kena ngi Rwanda ngakole gasi nyinge na ende ngia. Okay. Akomura iwe nse yo ngakeyo ngamukorere gasi. Oyo rubono okoro ku Paul Kagame, yes. Ngamukorere gasi yae. Ande gwetera abu nganyora abantu abangi ngamanya abantu abangi. Actually metinya rebere na tuma abana kuru nyali bali masaba abana batano youths batano kuchia bakanda korra gasi na korete na ngomoke muna barabu. Okay. Kena kore gasi Rwanda myake yo ngaira na Kenya ese ngenjo na nyorete gasi nyingi Kenya ga. Okay. So ngabango twaro bishe mu Rwanda ndiga Kenya nenge gore ende Uganda cyo bisije bakabona njiro nipata abantu bakabona baroro bande to kore mirimo bakore gasi. Yes. Kena cha Kenya ringo ngandre gasi yane mono ochora chinyo cha serikali kanyora chigasi chine na se gokora chigasi chia Ministry of Defense. Okay. Umura iwe nsenga ke yori korukwa marayamo Mwai Kibaki yoralire. Yes. Kange gasinga mukorera ya barak defense. Baraki eriyeye. Mariakani erimu chisoro koro Mombasa. Mombasa. Yes. Koro ni kwetera abure tukamanyana nere. Tukanya kosemania. Okay. Mangana obugaga chiyo. Kerende tuachaka Kenya yachaka kigendo korukwa National Construction Authority. Yes. Mosike Chris Obure orenge minister ya public works. Chris Obure yobono ko buri bogabana county ya Kisii. Okay. Ogombe kalende ngabalende omutangani asogo chaki ya National Construction Authority. Yes. Andika ya burende nganyara okora masters in strategy. Kena kora my masters in 2011. Ngaswa National Construction Authority. Yes. Njena nyachagete. Ngakora chobis Kenya ngima. Yes. Ngabeka abantu. Yes. Ngalika abantu Kenya ngima. Akabaroro cyabeire. Nene mbugo ikasi ikiriga. Kena National Construction Authority. Kartu ageze chikura mwaka wa 2017. Yes. Murai wense oyibonoro. Musike Uhuru Kenyatta. Yeah. Kangemeremo. Ngijigote report ya Mombasa. Kenya Post Authority. Managing director. Yes. Kena gandoro rende ngabororo myakebere. Okay.
mangana gasoa mangi mwaroche mono manyabantire bwata mangana ingo chiko soto rororo akara chinga kichia ikire ngoja kwanira tulingo tunyo beken sema sebono lakini to ngon soto ra samangana ayo lindo be kamangana ayo burongi muna bonete so rende kanarua port 2020 ngoira ndi biashara biane okay lakini ndandi katia na bwatega ngayo chago kuburi burai bwa Kisii County obugabana ditanga no bugabana kwata kwenyorete yes lakini ndandi katia mangana ga change ikagero karatika tutra ndabwa no bwate amate no family no bwate family no bako bori squeeze ni bwate family yeah mongi no na ko Isabella okay kerubo koru iganya rivali chache okay ase kigusita kwateba koru Mugamunda okay koru Mugamunda yeah nimbata bana batatu mwana mutanga ni Nyaruka ngosomera engineering okay in Oxford University okay oyo kabere omwaka go changwa ina Harvard University orangerigo na romoke oribono class 7 okay kora kana bonsi pi wakobwete bako onende egoro amatene ya na vere go byamara ki sai ngo terambia mono sengen jamana bakorre bia na endende mno moibori na bokorra bia kera bana bakorte bia mnae ni bako genda bakobwete bia sana bia mono mushimiwa bono kurengana n'ukwaresa kwao igogwaki nete asebiro go bwango totene netia sandeiga inkigiale kogera inkigiale gugwetia nabantu kwamanyeta abange sikyabisi ne bati kwa bwate usigazi audigo yarengebia ikigera mno kwangera gutira igukimete wango sana ritangani Nyasaye okay Nyasaye to wakana mbia mono yes lakini ngento yakabe njino mundu wo mukia kubikora mukia njino ngama tembono iga ongonyora no ngama tembono we aminity bono nanya konyora be in my life masakara na straight nara bawo sakaje babwate bakomnya ekemina no ga masakara gosenga ki ndembiyo naleta gi certificate akuchibi ntachibiche ndembiyo na ende ni bwabuli kuboniga ikera none county ya Kisii ndo bwato muchandonga ande yake ondena ro tasometi no leta masakara no bwate chibiche cheo nje mbwate kere gento na ende jitingu kwana na bantu na somete na bara kwane okay ikera mbako roje school no genda bona iga no bwato ndeura tebe mwasomete ne road note matakarua yomo classmate matakarua yomo masters oyo mokonyi bwa somo mwezi mio masters ni mwasomete ne United States International University okay mwasomete ne so abantu nabangi chijaji njiro nsomete na barabo doctors monsi abange I don't have to say anything no tingora buka bana bana tolenge kirasi na tugete kirasi bai chori kote ko bagwete pia mono kigiba bono watirire wakinire gocha gwakore chigasi chinyinge inki kwa igeire kuru semereme yonse pigwa akore gutira paka akarwa chite gutiga kuru KPA mono experience kwa nyore experience na nyore mono na mangana leadership kose orai na inde experience na nyore na mangana okore gasi no mukia na okore gasi no maene na indrende mono sengi gasi na somerete mangana buga gachi onye kunyorite nje na gachi te poti ya Kisumu acha ko bari innovated juzi ngakira gachi poti ya Lamu igase mangana somerete ni maita mangana buga gachi chipara matakar kwa gachi port kire ngento ngaro chipara njiro mangana meronaro mangana machenaro yes so in experience mbwate okay yes bono asingencho enganeye ere muliro no embono nindo chumuntu naro ubolirie liboli ndra boli gagerimo igorije enganeyo tima itiko setra enda sere litangani linde ora bekembe oburonge eli tumaga so agotia asa mangana ndeme taibo nkwa kwana ekasi oyo mwali ngoru KPA mwishimiwa goikira boniga chinkwana jiri cyale ngoromna asesemo ya KPA alia chibesa nchi asire tororo cyalenge chimillion chimyaki anda ne 2023 ekyo
chiagoretwe bintu bio aye na mono yo ndokuru kwa Fadhili Juma chibesa ngiri chasire toro charinge 928 million ekini semende na ndi kini chirego tebera mwara oseti ngendo ikuru kwa concrete barriers chire 1.4 billion shillings echumwa tumegete mutairi turatebe mutairi bose procurement yetakoretwe engane yonsi ekira kiro mugusi kiro muntu kurwanya ribari masaba ekina kiatagete komanyige ntegitangane na kiarenge gwikabona ande hake tukwanya kanyora ribaga okwonera se television yo mugusi ose media chia gusi ribaga na rieri obekekera ali obono kiro muntu amanyana na kiarenge oba etete yango tebi ayo minto kebatia yes ense ya Kenya na nsenkong na inde kero korra amangana go be kumuriro ase chitedio chinga seti TV na ndo korra ba go be kira mono bago chakra news item ko kori kere manyanga nge keranga ke bantaba ebi na bile ense ne binge okay lakini kero korre ngento ko be ku ngaseti botambe ngebugate keranga kiao okay egwete igoro ngwaro cyo musiki Kristo bure oberre kigambero emiaka anga 10 lakini igoro kara ekoti gatana monto tabwatikina eseki iboli epoti ya Mombasa asara nene na epoti ya Mombasa nebugate binte binge biko kendero igendo na korte kana jete epoti ya Mombasa igitangani ona nyorete emisigo ya gachire ya gachwa ya be report okay abantu batumia uko gachuko asobo ibi okay na inde kere misigo iralia ngoka nori ngende ko storage charges storage charges echi report ya wakano abantu individuals bakwana CFS okay container freight stations okay ngake sabu nganyora omwaka yomo 2018 kera container freight station ya kanyora 100 million in storage okay yani ugocha musigo ugocha wika Mombasa ali orabe kuiga ugachuka rinde kibesa so chinyinge bona kere container ko soka kwanyora ubwate storage ya 30,000 ose 40 ose 50 ngarigera ringarega ndeke ngebwate mechano ngebolia seki kene bolia nganyora ngantu bwate chi agency che serikali 27 27 chile airport okay ndo bwate Kenya Ports Authority ndo bwate Kenya Revenue Authority Kenya Plant Health KEFIS Kenya Railways Kenya Veterinary Kenya Forest yani 27 ngeboli ngaki injimeno murai we port abantu abawonzi ngibakorama akiaka kiro muntu nabwate a right as a computer go hold a container yes ayibono ayikwana terichanga chiya koru ngumbu abantu aba 27 kuseshina saba we kabawonzi bari gari kusechanga njire buya okay ngama no murai wense kama tebi abantu aba tabasokisko okay tutikari abantu bane boka abo bari Kenya Ports Authority Kenya Railways Kenya Bureau of Standards na Kenya Revenue Authority okay 4 yeah awande 23 kada baso kiso barua kena kora igo ngarosia babisa kisegi kigajaga kechaka paka basigali ba renge potimi aburu baga kimo sigari akora potimi aburu baga soki wisiko abungona amangana chakerete onye konyorite na irutukoti ekina prosekite ganga wocha ge gatruba nenjira indigete eseki bodi eseki aya kaya oseko some charge sheet ngwabe ka bunga chibashikasira oseko some charge sheet edi ya irutukoti oba goteba procuring without a plan procuring without a budget okay tarina chibashikasirete ya atoko rebi na bindi chibashikasirete ngubati bari chibasa bachinyora sichire ba confiscate bintu bya ba freeze no ni chi account kirigendo aya tokole irigo ya
tura bakaboni gachi account chao Jones kere gento mjeke no bwa to gutume kanga korone campaign igo bintu bia biro bimbi ya bono nende mano matese ngenjo mangana ke kambeo tutakiti anda guchi biro na mono yes lakini manya bantu ne bwate bigocho ko bekera bantu okay nendo manyanga kana rengalia ona wachi nguru jinge mono okay bantu mbata ketego wana bana bantaba ba kwa biasa lebi yes aiboli ngaki kesa mandu kwa sokete port miaka ya rebe yes na kwa tanyaka nyoro mora yonde port yeyo pakabona iboli ngaki chibe sana rosati port kena rengoro record na begete port yes ondo nya koike koike chibe sejo iboli ngaki chi record china begete port what we call maritime records yes moves per hour dobu ata chi record begete chospi yes janya konyaro tikanko bolia kere nguru port una go to machi train kushika ari chumoloro 10 kira rituko kuru Mombasa ucha Nairobi yes bona igamba bara ikira bintebi onya narenke timbu ati ojusi okolegas yes ngiba kwaratabo ande yake ningo yukagirito gukurwani ekere gize gicara beire se poti elia Mombasa nje ngo cyabataye ni mai tomo tokondwani batakeire n'abantu bensemeria bara poti kirne yasobo mundu tarukurwe nsemeye agenda ari mangana muna yora kwari runa se media nabo gotegera ko iguba abantu bari kondwani yes abacheza bakataye mura yewensenga mumuroyo ngo ibari chibesa oyerera namba ibere ine bibiti na babegete okay egwete lakini nda ina ereta bono okay ina erete bono dikira okay bono mbusi to gusuka bono kolengana naye abwese poti gwikira boniga kera mangana yonsi akoregete na gutigete na mangana andi maega no niji na gwagete ubigete iga na kibona yegwe sibirie go sigwikira boniga bumaine ki abantu bawo ba nyaribari masaba baratware elyo baine kina indeed genteke toke quality omaete it's a matter of time yes mate kere gento is a matter of time nana kwa exact classic example ikinegea Kristo bure yes 10 years aleke gambero okay lakini mwisho tena genda kene ngeria okay negwete yeah ni mai tenga onye ndiba bwate evidence isaine kana mbaje taba ngule gali yane ose bache bayire nyoba yane batena ibinde bikwa korteki kwa korto webi kwa kule ibinde okay lakini mparanyora singe none ebo biomo kigima ngana itwaranye kwanire bono igitwanye kwanira singencho bona kero guchwa so hasa mangana yichukura abana inchi bari yote guchukura batagete batwara bare munaye no man ninkige kugerotete gosoha ase obubunge bwa Nyaribari Masaba ugatigo bogabana igo kwa abayitanda kene oborobo nene gukubwa amayete na korete mirimo gusiga 2017 obochori bwa Uhuru Kenyatta na renge gusimine coordinator wetera abungaro basanya mange nane ngamanya Nyaribari yonsi nane wetera Nyaribari ngamanya gusi yonsi gatore ganga yuko rivuga bana bwa Kisi county ya Kisi ngachakale ndokora campaign cyane ane kunyorete ngaraye tabo basi ngana bonchari ugetuti Johnson Bere umachoge na Nyaribari ito na South Mugirango okay ane katia ngonyora ase abanyaribari baito abandi bane baisokire okay ngona alenge duwate museneto ito Professor Ongeri ko Nyaribari ne ane Masaba Nyaribari Masaba sokuru ngonyora na mbuchimu ito oyobamaro mheshimiwa Machogu nero sokire nane mumurone kuruseto kurukwa lab kurukuchwea chwea matoke okay chwea matoke uyo gwatoka no muswacho mindo kurukwa Rachel Tundu yes era sokire tukaba batano naye gomba tano yes ngatemba ko ambana bantaba batenga bagotigere bantigere kera o maine bolinga karichiko chikwa ko bantaba ngutemba bali kwaka asabarute kurwa yes lakini ndikatia abaka baseito kana watu moro kabisa bagachana haya kwale kwanja
ora lenga dio rakoro chumbe esengenjo bugama nobo kamboche esa karanje singencho andaka miaka yaho gose kulangana na baro mono esengenjo mama ate chinguru chiane okay baro cho monto ye gasi akorere kurumaega ase gotokorera nyari bali masaba neba kwanya mono kubwa Kenende County okay so kera bacha bakaka bagacha kubonega busongo bagande byaya itobote lengereria ora koro buchumbo kera korkan machogu mheshimiwa machogu ngandaro bugabana professor Ongeri ngandaro bugabana na ana banta bakongo na bagaka kubwa lengereria koraki ora tiga akore miaka 10 esa karanje nabo kausko jubusio kore nenga tekera bagaka ngabaigwe nambo bena korete ukarabi kibirengeli ukana kama ite kero ko yoborai tare wete bana nama to agotebi okay baba on kaninga ki tikaira na Nairobi ko ndebia yes ona acha ko raigo jena bwate bokongo bonde bwenzi pagante singenjo tumanye teno bwate obongai ni bonana na no bwate chingu vengereria ora tiga mangano bugabana ora takorega asiga nyari bari okay mono mone singenjo abara itu abekita maiga bara kerania evirenga mna bibia take mna tu atagete so dene ngatiga ngachaka garende gweta nyari bari okay kubuli abantu bamintunga ninyi saine genteke ngakora mikutano kanyora abantu chiri bwinye abagaka chiri bwinye ngabomere bikundi yes. bono gwetera se chinyumba cyabo nagamba na barabu nababolinga ngakimuro chegenteke yes andi monsi panjete bagande byaya ndukubwatasi okay ona yakoraki gena mutu okay kaswalende nyari bali masawa yaito okay kachaka gweta chibori chito isano kubuli abantu bamintu bambwatasi banga magoro okay hondo ikire gasto ikire biaman wishimiwa kwa berisi kwa matuka mangi no manyete nyari bali masaba yonsi chibodi ejigwatarire no manyete rona batoro no manyete inkyum bantu banya masibi batagete kubwa gesusu kosi abantu baichuni ngi batagete kubwa kiamukama kwanye wonchukanana amato borai borai is about strategy okay maende maene mbolinga na onjokire nyari bali masaba morai tayo kubori chikura bono onjokire na onjokire ubuno maene kote I am bori kone ndio nyari bali masaba umwako yo mubuka tunakorere campaign una yoko una tajikanta isano okay umwako mubuka nakorere campaign ile na achire kere kona okay na achire chiskuru chitu chonsi na achire chikanisa chonsi aro rero boro tubugate asenyari balito aso mwako yo na ino nakote yo borai is about strategy okay na Raila Odinga mnago itaiga wetire kirasi mnago ni borai wa Kenya asante wanyataika na bako na seketu manyanga iga wona borega iga na berega okay lakini manyanga generally igeregeta ke ya saya okay egentu kera na kuburi neli ande akembale bararengereri ngaye kolengana no mugano nemiro mugwa kolire bakaigoro gali tubwati connection n'abantu bansa noroje abantu matembale balinsa ubugima bwabo n'ubwao mbuli gocherana ayeto manyeti bibi yangu ona bone wiki yengi ba ona atike kigali cyane kinene ga busongo ongo so probox nagenda nasigete naisana n'abantu nagenda sangao naisana n'abantu ona rengera masha ngaende kona korongo bongonta ivanchole ichine shopping sana chichire very local ngoga na njibuye kangoga tari nkoirwa ngoga na njibuye kango gusyokera abantu basikera mheshimiwa chira na kana korte gasi teye maseyemo kana korte gasi asi serikali naona yako raigo okay ena ya ingi management style okay kuko midnight tuko tena depot ya naranga keme yego kora eboja okay abantu babanga emdingo ara naona yenge igonje okay na indi na bongo chako gendra igo mheshimiwa asimire me yagwa korire myake menge gutira
niki wakorire turachetse gari nyari bari masaba tutebeke nayo okorete kagachubura rogete nyegitari gete ekiombe kia basai ninki keri turari gito tebe na nubwate record ritangani yes cyangwa tiyo mane mugusita iyo orikira bagusiko bwa abanarigire inche ntabwo kwa Marieta mshumumante nabugo kwa na gase TV ose na nako kwa Marieta apanturigete National Construction Authority yes. Garissa kenda Isiolo kenda Mombasa uri mugusinara abuna aburi getaje kwe komo chebweka kenda nyari bali masaba chikanise ngana agache nyari bali masaba okay na ile china agachite ndararenga rigocho nano bugabana ubu 2017 okay twacharenga chikanisa abana emichango kwenda abana chisukuru umwaka uri nakora emichango 400 okay imegi mayonzi 400 bwazi record lakini maizo wano tingo changa tena lakini njiro amatanga kusama kweli mbwa chigari sana chile constituency nduwete bosaigo konya abantu tingo sa maguta kusengo sabe ko chiba sentere baya ne ko wado boremeru konya oregari ya ko bera matanga aho ya gara abantu bari batari kwenyara bakoraki ngambara go banyoringira yo konyeka koire emero mebere ya bantu babonka mwanchu murigeria niko tuganda tunumurubuli obweke mbuno mweshimiwa honorable Dr. Daniel Manduku kurwa se constituency ya Nyaribari Masaba uronera togendete gaige bwati tense kigima tiganso mechi SMS ibere isatoiga oyo atebete na Hello Ndizi TV Isaac Oganga kurwa Mogweko Riaganka watching live waiting for mheshimiwa wikira yanyu tumeteliri mapema kigima bia mono kigima na inde naleganera atabana ki na kitura twaro kwegena kumutikira chibese chetu gisa CDF elindi rikwa gukwanera igoro yenganeri ya KPA kororero montoboli na ki na gena yote na ki na kitura mwegeni ya CDF onyi chibese cha sirete ekarare ngomuteneneri asepoti ya Mombasari na mataye beta ngisireti okay ekolengana n'umwana inchi bone na bakora na ile airport yaria onareko dina 60 billion 60 billion shillings ejini chale gweta makokane 60 billion ejio egika kinga ni nanaki 1 year in 1 year ejini operation support airport ya Mombasa aso mutinyo yomo chipia chiko cha SMD 5 billion 5 billion shillings per month kana lengalia was 200 million shillings every day. Okay. Echuni chi abantu bagwakana gwetie mizigo ya. Mizigo gwakanwa 200 million per day. Per day. Chiba cha CDF echire 130 million per year. So asena korega ase. Na asena atwalete obugweno wonne. No National Construction Authority yoka kana lengororo. Special ko chama ko charenga 4 billion a year. Okay. So na korega asine chibesa. Na korega asingie korrekana. Kuna gote bi podcast anyisireti. Baende kina kirae no chorore ngaki ba chakoteba. No chorore gwika. Okay. Nali galero bolia ask him how many times he has voted in Nyaribari Masaba. Amaite abantu bamindo bakoraba balengere dinande yake no muntu Nairobi. Akora Nairobi tiango boli gusiga. Simbara tengo boli bugaba na Kisi. Taribo? Yes, ngoja kwake ngoja kwake kura Kisi. Ngaje Nairobi dagoreja abeiroro. Maite. Ndo masako lose focus on the issues. Okay. Togende 2002. Yes. 2002. Njena atenelete chikura cha NAC. Nyaribari Masaba. Okay. Kwete? Yes. 2017. Njena atenelete chikura cha President Kenyatta. In Nyaribari Masaba. Kenya. In Kisi. In Kisi County. Yes. Kwete? Iko njeni ite gusi very well. Kwete? Yes. So, kero mondako bori story area. Is losing the focus. Okay. Kerando je liboli linde na ende na ulia jirumne ligo na ande yake igo abande balengereti na nto mate aiga saba bako boli ama boli na abange bande bari ense moyende Nemanya lakini abona bako bolia bono naro yonda gatabanga
andi ake turabagusia senga kie entambe na kie kyo bakoboro liboigo kurende gendera gutuma libori lyao ngoli somhande elinde mweshimiwa anyare gukwiranira bono mweshimiwa ekero gwa unjukana nire mna wateba gwa unjukana chinse mo chinyinge ase constituency yao ya Nyaribari Masaba ningi kwarorire kiro muchando ose kwa identify ile michando abantu babwati chinse mecho ekero chukanyora bacho gwakira chikura kero gwa hitire elio uchiko kobakonya nimbwate na itiri Nyaribari na gotebie na nimbwate ekanga kiane nebintu ndeko kwa nebintu saba nimbwate 7 issues okay that go deal ndeke tangani na ndeke kuneta abantu abange yes na ndi naro rikia wero muchanda mona nasinyumba chinyinge miche menge na mangana empowerment okay kire nyumba kire mochi nebwata abantu basomete akiri batabwati mirimo bahisiko batabwati mirimo abandi batabwati hope ndeke tangani na kole ne korosi program empowerment na empowerment ko kata cross nga ndobwata abantu basomete bahisiko we can also program gete ekoba extra skills yes na igwa morai rero kwa about recognition of prior learning okay haya ndobwate abantu bakolete chikosi lakini mbaranya practical skills ndobwate abana bande bakorta masakarons pe bwate kiregento bakori chikasi yes we can kore a program el accelerated ndike sekia wetera sana kote gasia asa ange nimanyita abantu abange nekine ngana chakire you got the connections nekine ngana chakire una mutinyo igwe kana arikira abantu babiri okay and ngolika from various corners okay kama saba egente kanene no kwa abantu baite empowerment abangina abasai na bana baitu okay mono ko inshwanga chikozi bakokora ne chikozi chira bakonye na ende mna account ya Kiambu for example ngoira bara bana through CDF bakora short courses okay kuba ene baso market job market na mondora kwa for example akore degree in ICT onyorenga for you konyore gasi otakete course kete ya 6 months or 1 year edindo nyore gasi unasemnaga for example okay I will go out of my way to ensure that I think antaba by maintain by empowerment endo yakabere subweta abantu ba mentaria na mangana amasomo mono kibasari echi okay kibasari echi korama injira chikoruwegwa terindira bantu baito bange bari kwekerana endo ketani ngokora yeah ongobeke minimum yani monta yakonyara eruwe yamo oyo ndonyora siri 1030 yeah konyara nyomba yamo somuchiyamo bantu abana batatu bayari chibe shonzi muchonde ontai ondete yogwade ongobeke minimum omoske innocent obiri obasi na korabo obasi anjira ngo chakokana otokwe nonye ni chiri wisano oselfu 8 oselfu 10 ango toko chakera yeah erinde kero mwana akoleki anyole chance yokogenda school yes anjirende unateba enti bega abantu baigwete omusana ngo chikonyora obuchumbe mono Daniel Banduku Kenya sa toire ogoseni go konne ongo nyobeke special bursary fund no musharo ne okay for how long MP 5 years miaka tani mwe 5 years kibese chumo bunge nirenga sumo njiri nyinge chile 600 I think 600,000 komenta na pex kidogo bana ni close to $1 million ndobwate basic salary okay ndobwate house allowance ndobwate bintu binde salary yane ongo nyebeka sekiti ekonye orphans na partial orphans okay special kit ekega chiba chiri cha CDF basari njiri goisana ichiro chinge lakini mbeke milioni kenu mutienyi nacho karaki nacho kokonya okay onye kunyorito musikenya cyane bakorete
kegera njagaki tinu chukura nyomba ngire roni ngore nyomba kusengole gari no bwate nyombo ndiro ni bwate okay musarone ongobe kasa abantu bamindo abana basome kendi manjite kera mwana asomire mwenje nasomete na bakochegesa ko none ni chiamate chiayo chonse okay ngani yuote bana yuko be como charo o henda sikiti yo kohonya mangana mna yiji pasari ya ne dresse point ende kero na ko be ka fc posta chiri gitwara na gutomerete ni jinde muntu narondikire tagante bina abantu bande bakoboete mataria nyari bari masaba asengenje bagatana oyuga bwato mubuko monetu deke mahene yamaete yasa to konye gaki ona chagete gasiane na uyo ndokwamera nere igabwato mubuko ikire ona chagete gasiane kerende miaka 26 na gotebi yes according gas 25 years okay every day na gote na cortesco yense iskoyense kigali na gote na corte chi president gasi gaki karo kagame gasi ko kagwakani yes kibaki ngo karadene this is kerende 30 years na lengi architect ya Kagame million ya ntangani ndiko roseti 27 years kwa roseti million ntangani 27 years bwana gas kigwa kwa te project kigwa kwa igasoa kigima na kwa project ya ikoro kwa Centenary House okay in Rwanda ya Catholic Church yes ngaki hiyo nero ya renge ntambe mono 9 floors as Kigali 9 floors yeah so that was 1999 okay 1999 miaka ya rachire naende kurwa ngakora ende yende nganyora ende abantu abangi bamanyiranga ngabakora ndi gasingia okay so wachaka gojerera se service ya ngi bakora legasi yamano kigima naende to ndasa maboli makemba ndrete gutoma naro ko boli which party you are kingo jure ni maiga kereto go sororo nali go kwa Kennedy Rondi oyonere etokanyete nyari bari masaba biamono Kennedy yoko yule nasomire Honorable Daniel is a reformist. I wish I were in Nyaribari Masaba. Failing to elect him is denying development. Kwa wiki namba kwa wiki litali yao na lito kwana tomanyane kwende yao ya ikire SMS yao nara ulikire kino nyinge bori inche bono goikonge liba gango somere gango somere tini bwango tigato ene ngora oyaga tena hello DZ TV. I first congratulate Mheshimiwa Dr. Daniel Manduku for what he has done in terms of giving jobs to young people, more especially at NCA in Fulere National Construction Authority. He is very good in networking and trying very much to see that everyone excels. He used to advise young men and women to go to school and get informed. He is a kind, God-fearing, and easy to access. As a point here, easy to access, nda to wanchira na abo wikiraga abo, nda to wanchira na easy to access. Ikiara nije maete na kina manyorete. Biamano. He is a kind. I'm sure if he is given the chance to lead Nyaribari Masaba, many young people will go to school by the help of giving out bursaries. I am a personal testimony of what he has done to me and many other young people in terms of empowering them in terms of jobs. Ndege songali gete igo nguwe tafsiri makira ende chige tambe ngin tatawe somo gwango kere. He is very sharp to know what people need and go forward to help them. Daktari, go ahead. We are behind you. From Kiamukama Ward Moweko. Biamano. Oyo kwa mwakana. Oningo yakorogo. Ate nali geteli ganda geteli ya korogoroga igate ba. Tiango tenga ki. Geti. Tiango tebi ya. Akuru kwa Kiamukama Ward go Moweko no akuru Kiamukama. Tiango tebi inje. Perego togenda. Lakini tutare naye kisiga. Tuchake rega tutare street na itkelimo. Norra bantu bane ka kontenia. Bakonte bien bono nkwankonya teiga. Nkwankonya teiga. Abange tiri kwinyora. Tumanye tinga iko abakonya. Tini kwinyora. Na tutare na ene challenge na koire. Okay. Tuchake tutara iga street. Usongo batingoeta. Tingoeta kiagara ongutene ni gukerase. Ngo ndo hotel muntu na nkwankonya tasegete. Usingo nkwankonya mo bono mitasegete. Inchi kiara ukumusa. Mungusu kinga yule kuru. Tare go mai tinkeringa ki. Yes. Ya sawa to ile binte. Mate tiango tebi asenaro go ikakonya ranga. Waro ikonya abantu bande. Okay.
Ibu nang hotel. Kwa nyoro watch singi 10. And what you need is 1 shilling. If you want to kianda wangu ngine yokulira. Kwa rana tiko konya no yoto. Abana basomire. Gwe sawa soma. Munge nabwate kasi yakora. Wana nkyo ese imitine bien. Sei bien seba. Dia moro kigima. Bagere bagendrete kulika kaka chi SMS ndo je chakire kuminyoka thick and fast. Honorable Daniel is a reformist. I wish I were in Nyaribari Masava. Failing to elect him is denying development. Yo yakuru Francis Bogwasi namba ya nere yo agoteba nigare disabled ande yake nambeje nabonda konye orole na kyo kwa na nere tima digo senda konye somere. Namba ya nigere 07 05 62 33 66 bono na batu mirigo chaiga akoboli nande yake omukwanire nigo ntagete ngende asomutumoko omokeigo kigima ekero nkoirana ntubwata maburi anda mangi tukubuli mweshimiwa naro amakongu kabisa amatinde tarakwana kiama kia ikiriale bali mu mayete nkyale ntukumanya ngiye ko haro nateba ninga kiyemo na rwani tuwese igia senge ncho yokobera ali ase KPA pote Mombasa nande yake nigale kurusie nibo oira namba 2 no manyete ningo liburi eli ngote tole achali beke buyake gimana kine ke maene erena arengo mrengo olio namba 2 na hende gwikabono mbagendrete ko bana namba 2 gosena kiere na inde na kiye kutoka ali gaigasari igobono togendare kidega tokera niberi choka tuira nego chagaiga elio togendere no murubirio bwe mugroba yabono inyora omweshimiwa nigakuru kwa Honorable Dr. Daniel Manduko to buate bonige mugroba yabono asumurubirio bweke umbu nigakuru ase constituency ya Nyaribari Masaba nyasaye gagwanja oyo nero mweshimiwa uchakara tariki 10 asensemeli ya Nyaribari Masaba togendare gore na tole bwango kigima. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi. A company ya Davis and Shatleaf nigo ya korentire chimashini au shekerero ichio gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipampu chiria chio gutumike engine na boigo ichio gutumike stima nkoni abali chiria chio gutumika asugo sialira ebimelia macha mugondo chia sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugo akamache kuruwege sima mbubwate chimashini choko na chobo nyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuriro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebi abuso nebintu binde binge bigotumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho tumike stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagokubuguria umusigo gwikasenka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisimi ase namba Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
mono kigimo chumurigeria ku television ya Ndizi TV mugaro bengia ekero endete kurigeria umurugiri ogweke umbu onumurugiri ogochakira litukula Jumatano ebo igori tuko lia Jumamosi gochakira chinsa iseto nenusu igoika chinsa isano kyabutuko onoro murugiri monene kigima asiliro baria gusie okwanira mangana siasa barai ao no bagocha sinyombeye asemese igatoma ne gotereka emarogo babuneje igatwamanya umugusi kwa manya kurigeria umurayo ori ochigasoa asekirogo ekero chikiri gitariki ekianda kwa mwakire kure mambia kigima elio abo murahi ensemo ya eliokurwa bia mono kigima mbarega igabagenderete kurika tigango njisome tintege timna butambe ntubwate enganirie togote bana abantu bari ground kigima oyago teba niga kurukwa manduku ni rafiki yangu mukwani motebye bugongo otumira makwani haye oyakuru kubugongo nyokangi igabona bugongo nyokangi no igwete nasomire SMS ya kigima ya ikire gaiga nari gaigo kurukwa Andrew Ogero ayecha kurwa bomwanda suneka gaki kware kubulyo bogavana bongaini obwate nigono bongi nigo boisaine ande akeno kware konyi county ngima ya kurwa county ya Kisii engima aya mamenya manduku na isaine ukogamba twasabe twagusabira hamaya bia mono kigima abambali bagenderete guko wakirambia mono Urioli kese SMS ntambe kigima niga elitalia ya tomire na indakuru kwa message nigo ya Rwasi Josephat Tratemo bia mono Josephat Tratemo omweshimiwa oigure engana yao naliga igogo tebana hello Ndizi TV I'm Andrew Nyakundi kurwa bongonta I stand not to be corrected that Dr. Daniel Manduku will be the area MP on 9th August 2022. Denying votes is another level of rejection. Manduku agambe #nababigitego kigima bia mono kigima oyondega igawa able leader Dr. Daniel Manduku, congratulations for your nice words. Kura ni zako 2022. Sophie Kefa, please utusaidie sisi vijana kiamuka maward kutoka Gesicho bia mono kigima turatigira abo SMS ya simuri moga nderete kurika onye turarikarika bwango ebiro bitaraera kiera guchakira chinsa isano igoro ko turamanganaya ekolende mwishimiwa kara kwane buya na botoko gidaka ibere kigima mwishimiwa kwarori abantu nabari kire manganare gaiga bande no bwate record yogo konya ande ake timanye tinga ekerogo chiko so suburai mno gwate bokontu kan lechinse mochinyi abo kwarori na kyabantu michando babwate na gocha iga priority yao entangani moso asabantu tutebe no nyagetari ase no chibara no abantu mbagwate michando no nsemeria ande ake asebono omubungo lyoro oyokuru kwa Ezekiel umbaki machogo okogendo bugabana orocho kolire ga asiengia o maene mbulinga okorega asiengia tarorekane nyaribali usandonsi wika erengaki okay lakini asenga kimacho kwa korega asi mweshima macho kwa korega asi na ende gwetera n'abantu bagukwana mweshima kwa korega asengia mono asi school okay na ndege sekia akawo muntu w'ikinguru abandi muntu obwate experience ya administration Wese gosira okay na bakwana boli chiskuru cha koteki cha nguri cha beri chikoroba ogore chipasi skuru asare ko nyara chiparo ngurze akorre gasengia okay lakini nende asemia ketaneye onyamento yende tano kanga monte orocha kumugwanya ribari bono aye nyari bari ukuruma saba no bwate abantu babire bakubuli ukugabana Recho Tundo na iranekero gukyobo women rep ningo gwakire kura yobo gavana kiara ore kyama gintangani ore njeni bwate omate kyama gyori litangani tora jagrap ekyombe kyane ko kwa ODM ore Orange Democratic Movement bia mono no bwata abantu babire ku DAPK bakurwa e constituency yao andro ndenaro ku UDA Ezekiel Machogo na DAPK ni gakuru kwa Samongeri ningo ogo support go so gwakire kura yobo gavana omanete tiango de biga oyo minto abara ya once bako yobo gavana nabasane bane personal omugaka Chris Obure nabe minister ani myaka emenge omwaziri one yeah ogobori bagabana kwetera Jubilee
almost ke Professor Ongeri, almost onenga King Tambe. Na bete architect yae, by the way, 15 years ago. Almost ke Machogu, musani one. Oime. Almost ke Simbarati, musani kabisa. Naende kuru miaka ya more than 10. Okay. Naende kuru kiumbe kiane. ODM. Yeah. Ekura mbate na yemo. Yo governor. Na kyo kunye butora kiro monto eso sani aba ubonsi. No. Enje muna kote ya bantu baminto. Barro morai barore. Oyora bakonye. Amachole. Mheshimiwa. Tuliku jibwaga kura yobo governor. Ninje ngake. Jinga kere abuna ata abane. Oyo mongo jabwa kere yo mobo. To kumate baga. Kenda ne. Mheshimiwa. Kenda rengalia. Mheshimiwa zeba ga igana ki oyo gwa kere no. Igote getokubika ikia makando. Ya yama te kyo mena kero kyo. Weka toka ichinguru. Kyo megeito. Ya ODM. Astoko nyara. Weka toka ichinguru. Naende weka toka support. Kiara kyo mena kyo chiko utobeka ichinguru ari katwa je parliament. Yes. Lakini nenda sekura ya nero. Ingachi wiki were jango tebi. Ocho magari si mingo tebi so ningo chiko akere. Dianda itana na ida nda wolia bantu. Yes. Bono ase chukura so tuponere gusiyengi maiga. Serikali ngo chenjichire ekero muraibu ekema kyo ODM achichaga atakuwa netikende igoro yomo gusincha uchikonyora ase national government. Granda bokamba agatebi charity ngiru atigana mangana yobo obo ko soa kuburi yobo governor ma atigire malombe adeba nacha mubekese serikali yenene intuna bantu bagusi asia yaitonerei asobo serikali yego chikocha na inwa barai ninki mwa bolirie na ndi tojo kohego ndurate buguse ngo utorino no bwaziri ndurate bukende inumna bali morangari manyate emechanda to bwate gusiye ito mechanda bere mechanda ya moto bwate gaki ngote yo mane echinda mwamu chinda mwamu endo sakorra record bona iga asaba kusibale serikali na endo osakorra abarenge serikali miaka 5 ya ile na makorra bo chinguru chetu cha kaire mono gwetera sinda mwamu lakini bari barasa mesa bari batanga mutwari nje bona mbona ko so obujumbe yes bari mutwari aidha bari ko nyara kugamba babori egetariki mugusi usembasiki okay ikero nyani basiki kanga batabere ngaki muno muraira ira tebate kanga batabeye kino neki norigerali asazimio keni getwairu Kenya kwanza keni getwairu tumna bagusi abarai baito weke babuke bagenda batebe ngitoko ego okay hada baisi abantu baito imyaka igojikoja busyo baichane mono nga abantu mutu yali mbata konyende abale kwekonya buka okay Mungu analikuwa kwa YouTube uga uligeretio kwa Huduma TV kwa ada mheshimiwa tuko pamoja. I am MC Ogatuani biamono kigima matoke michira nigaote ba Hello Ndizi TV Nyalibari Masaba needs a sober mind just like Dr. Manduko. At some point I worked under him. I am Nyaribari Chache Ekiogoro, a nice man to lead biamono kigima abo na bali kire SMS chabogo chagaiga biamono na inde anda ketigango daligeria kochia se kirega gaciendrete guicura gaiga cinyinge kigima tinta getigo tigonde isiko ande ake muntu naro manyite gento gete ntamanye tigora yawo na buranyore Hello Ndizi TV teriko babuya ekero muraya gotebanga tari gochia kori omushara oye eye korokia nga obukurumi mboko mocha asobura ibwayo ninki atako osetako nyera bantu direct ase obutachiri obwo bwaye atigane chikura pi na nyasaye na Moses ni Geoffrey Yangwenyi kurubuchura oyo Geoffrey numenya kiombe igakoboli na ande akasokota yaba kamanyete oborai okwerwa tari musara haya nonye mono rero jorioka
jikanisa na eta isano jikanisa na eta isano sadaka yani na ruirenga mami jingete chinde sato sadaka ngoja ko ruirenga now ina mnende ngikuru sadaka ingi okonya okay onde to korke bantu ami tonga ki tindi ko cha koriyo ba yobo erinde ndosi enigo ya why we come ya any sacrifice na make for 5 years make it abara yane bari ba tanga butu ba kortebo okay nende bakakora pia mono nago tebia mwakanya chana kortebo wani kunyorete njina ate birenga ki ese nyini maete obore mu abantu baitwa bugate yes na 1 million shillings yechi nichi basi nyinge yes lakini ase njina nabukunyara kwa minyote kwa kunyara ningi ande yake mheshimiwa ko bwate bese inkyo takire to burai burai na batebia no busomba teri manga na besa na gotenga na kirase bono tini ko ligi ngole nyomba kusegade nsana gotebo no bwate abantu abange bakoriye ibintu ebi ibine bakoriye akini ayo bwate already ibintu tagati okay onte que tengo rabando amite gas na gotebia ase kerenga kiale ibintu tagati debito okora onye turi burai okay for example toko rufea allocation of CDF onye turi yorro ori saidinga CDF kero montaña ori chibera sa chinga naiga nkore biasa bya Nairobi aya usega bosongo tingo nyara gukora bintu byase constituency okay ikiara timbuati mandate okay mbale gatka nande ndaburi mu buri makei gukuruga iga tinde gutiga sigero ndisiko abantu ko nyara mbagwatenga nagete batate kontebya yo wonderful man karibu kegogi gesusu oyakuruku word gesusu word akuruku unia biama na sogo tume SMS yao nali gigogo tebana manduku akona project mingi abasaitwensi tuanyolire gasi Dr. Ochakire egaki ewakuruku Sing'ombe Biamono Sing'ombe alone DZTV Nyaribari Masaba needs a sober mind like Dr. Manduku. I have worked under him. I'm sure Biamono gate wakuru kwa he'll deliver erakuru matoke michira kurwa Nyaribari chache Kiogoro Biamono Kigima SMS ni chinyinge Rafael kutoka Kiamo kama Manduku tosha Biamono sokoli SMS ya Ogocha karokana to igole hire Kigima DZTV watching live from Moweko. I'm Constance Ekemunto, congratulations Mheshimiwa Daniel Manduku. We are happy and we fully support you. Good luck Daktari. Biamono Kigima. Dr. Manduku is the man of action na ataweza Nyaribari kabisa. Mimi ni Jared Mweko Biamono Kigima nina na kupongeza bia kabisa na aliga igamo hiyo mwali Kigima gote bana. Hello DZTV, I'm Victor from Gekonge Masimba Ward. Mheshimiwa anatosha kwa MP wetu. I have 2 questions about them about Yaberenya. Trogo Road will you tarmac it? Ebale na indi mutnaro wo kaga ebara ya Nyantrago wika Ramasha timati kusinera the same gata bana ki hello DZTV, I'm Victor from Gekonge Masimba Ward. Mheshimiwa unatosha kwa MP. Nyantrago Ekona Road will you tarmac it? And I feel like Gekonge polling station being left behind in your campaign. Kindly consider elinde tokolega siamo. Ebale yu akwa na iyo. Omanyete? Omorai Uhuru Kenyatta. Ase miaka 10. Orosiri chipara kilomita 12,000 kilometers. Okay. Nyari mali masaba ase chipara echo yanyore 0. Enoti. Eseki. Tobato Mheshimiwa Orengo Mutu ore kurukwa Moindi tanyari te kuikera Elijah Moindi Elijah Moindi okay akole miaka 5 pare chita quality Mheshimiwa Machawa Kaswa na tanyari te kora pare okay lakini nje tobate pare kuru keroka paka Iwacho okay pare jingi sana ere 6.71 kilometers Dubwate yende yakwana kuru Iwacho akwana Mugweko paka Masimba okay 8.11 kilometers Dubwate pare ibona kwana ya Masimba ekona okay era about 20 kilometers timatinere mona inde Nyantrago Ramasha na chechu yeah okay everything Nyantrago ekaenda paka Ramasha chipare chionse ko bara
ichiri just 35 kilometers. Yani kilomita 35. Lakini miaka ya 10 stara korwa eseki eseki njabara iba cholu mbama njese bako chakera mbama iti process ya serikali nga wikoga ndase kera ogambe na director general ya kera anyabeka se plan anyabeka se budget anyabeka se tender ayimunugo sonya saiga gwanja kusaba abantu bagwakera murubiri cyubwate elinde omuchando yosumbira abantu emyaka eyonze ekinege ndongo kora kiragera bakwegene tangani director general ya kera yeah was my classmate iko ngo chakera bunga ndo somete naye intege to mbwate okobokase ndege to korege ndege ngaki ngokora tako ngaina ikano muntu somete naye kera Swenge University nere okay Jomo Kenyatta University ande ko change gwe na change gwa nimbo ateke tokora sector experience construction sector experience nimbo ateke construction sector connections ese ngenja sana korte kazi abantu abo spina korte kazi nabo ama tekere gento kukucha kana so manyete omanyeta abantu okay igo na change kumambia bari bari nse yaye n'abantu na korte nabo begasi kwetera siga chira korte njina renge register ya contractors no nyortebo abantu abo sinjina ko bache license chokora egasi numero lakini nekine ngendo kero wasi ikera ngakinyari bari masaba betara nyore kilomita yamo miaka 10 wase kwenda biko yo maria ogenda bogere chipara cha rosigo nonyenga nyamira njirosiri ibori seki ngeresa ngukiagera ayeno yo mobori okurwa se constituency yo ande akenoro chebintebi asenchenda atene ntimbirora mono no kumanya mena serikali ya kolegasi ukumanya nga system ya serikali ya kolegasi who is the ultimate decision maker you go to that person ewan lakini bono aye otetegote bana machogu samongeri obeiro emyake mingi moindi you mean ababonsi there was a problem okay there was a problem naende mono osekora chipari cha chetete and onye kuruthi nyariba masana we understand why sara rosibwa ande akenobo kenyomba gusengendo kende ngero mnikyo obviously the biases okay biases okonyoro otego okay umwa kondo korose kilomita 10 kwanyira se asorojenga ngange nanka you know that has been the issue and not just the roads in many things ntegete tukerana engani ya obokenyomba ngonye kwana tole osemo bwatabu ndate ko so Facebook wega abantu barikire chi SMS chitalinke nalege gukuru kwa Alfayo akurukunya kundi Alfayo agata na meshe konsare how can you libori ya oli begete senjere talingi yago ikatutwara maskani yake akarokulikana ne libori kocha inyoranga aigana setoko okwanera amangana ya magendero igokero kuri kaliborio tokana kwa libekire senjere rengi ya ndota getito tumekelu getalingia iyo ronje tingwanchira na kegima waiting to vote for him he talks well we like to see action memorial from Kiamo Kama Ward yakuru kumesha konsare Edward Mageto ondenki morisiwa hata manduku talifit goso asewa bisiyo kubate kanani ngane eri ya KPA nigagotebana engane yuwe kabono tirabage gusonsorwa nakitura muamini biamano kegima engane inanye kwanira ake naende gocho mwali nyugotakaga gutaka kwanira na bago nyukwanira atu one point kwa wekaneta sere dia yemo gogote bananko endore se kuburi obugabana niki yekogera watumete ogasoa asekerugo kyo MP ngane ingwa kwanira kare karokana tali ngororo ekare kwanira Elijah Baba Kakland ateba mangana ayo eretara nyanchira na kigima biamono kigima if you don't want to work for salary why do you want to become an MP? You want to kongaina abantu banyali bari in a simple way. Anyakundi Alfayo ochire enentunde agatato akoire nagabwo koirora kubeka chingwana chia yakarokana nabo ate agenda ndekegima oyo ndegaiga echa Facebook ndo chena timati inkikiaba lakini rende aba bakobeka tigatoteme kobeka maskani yake akera togukwana na tutaliko oso asa manganande
atari otabwati evidence ikigera na renge gaiga gwekwanire gwikomanyene na ende nkoirorare agotebia yonyo toigweti ngomusabanda irore linda agotebie na ngikigendrete hai Ndizi TV na nkwaniri mheshimiwa kura yangu atapata in Jesus name, lakini niko mgonjwa na umwa na mguu atakikana afanyiwe operation, naomba nisaidie, nimelemewa na pesa. Mimi ni Mora kutoka Riesena Nyaribari Masaba. Omugambi chukua my number enamba yanangetega timati ngo kwa bono gose ekero okay 07 24 67 8059 biamono ateba kurukwa lietalia tiganda ligeriga igateba kurukwa Mura ngaite Mura na riro gaiga ateba kurukwa Mura lietalia Mura igobono Mura no rochi getesini kiriye kogera onyoro bokonyi na mbiri ya twanyena nire guchigaiga oyagateba na maene na aitachi kanisa buna nya mobwesidie ni amenya from Mwembe Emeroka biamono kegima. Hello Ndizi TV injengoro kwa Jane Manoti kurwa obwali, please kama obwali uchukue watu wako, tuko wengi, useme na utende biamono kegima. Tanda some tumakwenda maboliande. Hello Ndizi TV, say hi to mheshimiwa. I heard him saying that he can't buy any seat other than governor's seat. How come then he's now vying for MP seat? And also he was in Kenya Ports Authority. How many people from Nyaribari Masaba had he employed or benefited from it? Clinton Masonko kurwa Nyamasibi biamono mabuli ande na alikwera nditangani ande akionde tale ngororo esengani ya KPA for the last time asinge nchombale wataigwa ande akikonyora mbara twin in ekarawa kwana yetirango igoro wiga elinde baigwe ana watabia asinge ncho epotibu atamangana mange very complicated. Yes. Abantu bana sereti kuroro kure support 23 agencies okay na sereti kure report baka bano chiri barisiko wetera abu ngarosya babisa bange bagatema kongira koti ngo aroshe bangirite koti yes ngabe ko jipingo ngairu koti aria lakini prosecutor kataba there's no charge sheet why saying that matter was not even a procurement issue. Lakini nende muna bagoteba ibintu bibya goletu ibintu bitu aroseti bagoteba there was no budget and there was no procurement plan. Ine charge eroro tari na jibe tanje aroseti gu chikabe ko maguko kama abantu baito ka ke basoma okay ba understand what the issue is. Nga kike tukia goretu itakuwa the procurement plan itakuwa the budget okay kwete ina ero issue eroro taringa jibe sanje arositi kuchika karaki chikairu chikatumigwa ngana ngore nyumba kusenga kwa chikali kusenga gorogolemo akima ntwa ito bariko enda abu deep bako igwa mangana bako raki bacha ukwana okay it is not an issue of theft. No. It's an issue of procedure and process. Na kile ngado kile kigambiro bono. Na ina tabiri ngaki in the goodness of time. Kiani no maana nga in the goodness of time. We will prove it nga mitembia lengoro. So according to you besa nchisireti ekerkuwa lenge Kenya Ports Authority. Hakuna. Besa nchisireti no any charge sheet. I can give you a copy. There's no lost money or stolen money. No. Ilizinga ki mwa ko wale galasi yake mwa wale galasi makaore kombe makaore karamu okay that's the issue in the process yo ko wale gente ki gitata kiri ko go sigo ika chibe sanjiri gisirete gati aya ngachichete ngorora abantu abakubwa tune chibe sabutambe ebintu bikorete ngubwa bari chibe sabachinyora utengorora ko jonga chibe siyasite kurwa ngorora mna bakora for example ngorora bintu bya baba yao ko sonko ibase gutega igasoaga ikagorega nteke ibintu ngwarra tungwarra bako ngasiti babe ba batene company korukwa ABC ikakana chibe shinga naiga ABC karo chibe sechu ikakana monto gete monto yo no mwabo monto gete for the record
aye bintu byao mbio bibwatire tokwane ngane yekare kintu kiao no negari no keyo ebe bimwata byonsi ona agorete byonsi pi ndala sa pot kana jete pot yalia eto ya agorete nekemo chimbo jana agorete 2002 3 4 paka 8 tingo tikende gyonsi kerende serikali no ile bitwa agwata kurkai mushimo bona elietali yao na kibonora korerira be ikiageregete kiagotigeire eubigeteiga na kilietali yao bonora korebaka lira nebuya onye patience nago tebeki nagia kristo bure igoro ngoro muna tabetegu obeiro kora mu butambe oburu ramiro myake yonzi neki nakia yekire very similar nekiane kera ngusanga twarenge oramiri myako sini 10 pako boga bana bwa 2017 akabu patana kristo bure akartaki taki igoro ngwe tena watabete koti ngwa sombete the same thing mate kintu kikarto aburiga mwishimiwa nasengencho ekero guchugo so ekero gike chibesa ni chinyingi chiri involved korore echi nyingi bona bana inchi mbatagete bamanye nande yake ndora kubikalia igona indi mtu bitu birasalike chibesa chitu na jiru chirasire bona kibata kugora kwegena kubasole ubento ga ndoli ki charge sheet yosome osome charge sheet ngaki what is a alleged crime okay is it theft of money or loss of money okay ngate bali ko buri elio mwali igure bweresire bono kigima bwekwaneire kolengana bunere naye ko igure asaba baendete kulika Facebook ebintu binde biraroro naye ko igwereire onye go kurigeti kotegerera na kumanya nikikiendrete alone Dizzy TV injingoro ko Bridget kurwa enkorwa sublocation and enkorwa supports Dr. Manduku. Kindly ask Dr. Manduku to help me secure a job as a qualified nurse in number ina ruete gabo number ya utahite 07 06 24 66 13 igako Bridget yeah Bridget na ina number ya utoteva ni chente ine katikati yoko kwanyaka kwao in Dizzy TV. Please ask mheshimiwa what empowerment programs he has done. He has for Nyaribari Masaba women. He is smart and able. Kura yangu akona hayo ebyombe byabantu bamenye teno barema abasae nabangina mero buli kyubu hate ase byombe bingabune tege tangani rero basaba ne bwate egesio esenge njondo bwate biberi binge tege tangani tora kole no go chaka again to call value addition. Okay. For example, ndo bwata chia avocado chike sana. Ndo bwata mesia mengi sana. At a cottage level, cottage industry level. Now we talk about what we call value addition, semi-processing. Okay. Tuwata kwa njia avocado chile jingiba, tuwachi sibia, tuwachi pack, guswachi butura, tuwarosi oil, guswarosi other byproducts cha avocado. Nebine bintu turakora gari very easily. Inje manyene? I didn't tell you I'm an industrialist. So in what experience you set up a factory. Okay. Yes. Ensemo ya bangi na barabu kyobwate. Abangi na morono. Gwetire ibyombe byao. Nimbate moroberio. Yoko ba soft loans. Baya kujibesa. Bagana bakole gasi bakole biasa. Wacha kuiro njibesa ichi. Chitabwati interest. Okay. Oyo moko mina nere esetebe obochori obo bole bosio hasekero ko kia Nyaribari Masaba oyo monaro koligireti agata na mumra netebe gombi yose agata na ako anyertebe ako mine bigoti kweli iyo sawa oyo magata na koligireti agata na gumra na muletebe ako mine gekone biamono Jitemo wa tini mwawa tini mwawa biamono kigima bacha como sibi kabisa mbili na aligeretie ondebiriga nindigeretie lakini mobolingo ande yake machiko kioro jora agentie osora arete no nemiswada geteiga irakonye abantu none be constituency yabo se no bagusi no bakena in general amaite challenge tu atuare Kenya tiange bekase songo
is skewed development. There's need for legislation to ensure there's equitable development. Okay. That development is not allocated based on an individual or political affiliations. I'll give you an example. I told you, to encourage para give me the 12,000. Kwenye lari constituency ya kore give me the 400. Yaliva masaba 0. We must put in place legislation. A formula. The same way, talk about revenue allocation as a county. As you county. Yeah. Talk about for constituency. Either mangana mache, mangana chipara, mangana merero. Dichiko liro ligotebanga. Eva. Onye ne ichuni, onye ichuni agusine kilomita ibere chebara na kiomo komanera ewibe. Ibere. There must be a minimum allocation. Okay. In that law. Tatinga kile kile sinakeba. Umwako yango nyoro chito isano. Chiro. Yeah. Minimum equitable share. Yes. That is one problem to buate Kenya. Number 2, generally industrialist. Nimbuate a factory. Konyore license yako rosi factory. Ogwetera 16 institutions. Simbuate license 16. And that's why konyore investors watari kocha Kenya. Why? Because mwishoni tu akanda no moraira. Kuigori factory ya South Mogirango. I think kwa nengo. South Mogirango. Wasaki waitumbali ngora. Almost kigabana okuwe story. Oma chakate process 2016. Gotira paka bono 2022. 6 years. Ask yourself why. Because of red tape. Okay. Because of multiple agencies. Because of many regulation regimes. We must collapse all that. To a one license, Kochaka industry. That way, will encourage industrialization. Okay. Kujana binga nagarati. Lakini wako na Wakenya once. Tari na usenda ba yari bari boka. No. Asana artu watu bomeru. Asa kwa nyora tabu azima chiko ako guide. Wao wanakuja kero monto decide. Okay. Kuna njikana kwa gore factory yana. Ya antega timu yake be. Kwenye chile license chance. Okay. Lakini ngora ngole biashara ndika bantu. Okay. Lakini it take 2 years. Why? We should have one license. Okay. One stop shop. Akira ndo kwa regoringa na yeji license yicho. Ande akinoroche na serikali ya Kenya nende nige go tax ya bantu mono. Company ya Keroche ejigendete gukwane ruboniga ngosi yekire mirango asengenjo ye tax. Noroche ne serikali ya Kenya nero nigebekirete chi company paka yagera no anbali bakaba gukina basi yeke mirimo yabo sengenjo ye tax chinyinge. Ndubate muchanda monne. No muchanda tubate mono. Na ende machinje matana korte na bantu ba Kenya Revenue Authority. Ndubate they are not business friendly. Okay. Obararo. Okora. Which is a big problem. We kate change chiko. Revenue Authority be friendly. Okay. Ebe service. Ma to no area authority. We give a service. Okay. Emanyanga abantu aba kerto basari ko sebasikiri gasari yabo. Maambia ndokonyora basachabo. Ego ya kabere. Ego baran with an iron fist. Chisegi. No bukurbi ngora ali actually. Ali ngo bukurbi ngombe. Askere. We must also seal the revenue leakages. There are many of them. Okay. We must ensure higher compliance levels. We must also ensure that ndubuate abantu very right kurikoro. Okay. Those 3 things. And that can only be done through legislation. Anything else will not work. Okay. Yeah. Biamono kigima. Chiese mesikade to gocha chinyinge kigima tima etinki kyagara. Akirende biamono bakoroche gaiga. Na watenga ki tutare nae kuruga bakaruguru. One day. Kora sangirane. Ukiara wewe kugambira antama. Korwa Mugweko polling station Isaac Oganka mheshimiwa ni mtu wa maendeleo tuko nyuma yako hadi Kipenga tokore egasiamo. Biamono kigima.
Good evening, Ndizi TV. Aspiring MCA Fred Atika kurwa Iveno Ward Nyaribari Chache constituency. Mheshimiwa namjua, even if aduja kutana mwambie asonge mbele. From my side I see he will deliver from experience. Manduku naisaine Biamono Kigima semesiende. Dr. Daniel Manduku ni mtu anasikia matatizo ya watu, kwa hivyo ataweza. From Jared Mugaka Mweko Biamono Kigima Jared. Hello Ndizi TV, I'm Benson Ongeri kurwa Gesusu Ward. Tunakusupport mheshimiwa. Biamono Kigima. Hello Ndizi TV, I'm Andrew Nyakundi kurwa Bungonta. Once again I can attest that truly Dr. Daniel Manduku has a good plan for Nyaribari Masaba. I have one request. I'm a university student. Nainde igataona ki kurwa soete as university mwako mutangani wikabono tane konyore basari na boigo nigabwate balance ya nene Kigima igakuburi mheshimiwa anyaraga so yoka boko muguko elinde amokonye bano mheshimiwa no wacha kokonya abandi na yewika Jen my number eye yate na hello mheshimiwa Manduku, tuko na chama chetu gikuruko bwali, uko na njia ya kutusaidia sasa hivi tusonge kimaisha. Jen namba ya inarueta abo bokote chama hiyo Biamono Kigima. Leadership starts from home. Haven't seen mheshimiwa's wife campaigning for him. Is he married or what? Ngwata wanonyo metera lakini barara mungino wale campaign kabisa campaign kabisa kadoka noyo taramora njemoleta amora usacha bwana amora amurugere amora makuji nyumbani rugere biara Kigima yoko igure kwa nanyo ate bana bata bana batatu abandre to kwa mambia mano elo ni hata bandizi Manduku tosha, lakini atusaidie kama mimi niko na mgonjwa tabaka, please ninaomba anisaidie. Ni Rafael Mogoyena ambaye anaruete komoande Biamono Kigima oyagateba. Hello Ndizi TV, kwani ya Honorable Dr. Manduku ogambire wiya sana. He has the quality of a leader. Oyo lame kikuro hotel ya Buga, kindly assist me secure job. I did civil engineering 10 years ago na job timbwati naruete namba ya gabo. Biamono Kigima ndo chichi SMS ni chinge chigo chagaiga emagaroba iyabono bono mheshimiwa chinse getondo chiare toetani digita isano goro ichinsa isano chubutuko bwa bono ande akinari utarakwana otitugote byumonto bwe nsemo ya Nyaribari ugo tumeke kamera iri motebingo abantu bamintu ba Nyaribari Masaba tangani Biamono sana so ntegera marago ya rero tuabeiramo asisabari ye mwabera bantaba ya mwambwate siri na ene ndo chera boli toganre iga matukati kate makaigo ngubuga tole ege ndo nataka banyoringa keringa Nyaribari yeito rogona mate kere abere ko chora barai ego choro murai tangani bobwate Nyasaye omuntu omanyete Nyasaye nero gotobegetense na nero tokonya ege ndugia kabere Nyaribari ego chora bantu basomete omuntu shite kerasi agasoma erinda bana baita baranga onyo mheshimiwa agasomete kabere na intu ikatosome mnere Nyaribari yabere chora bantu babwate experience kose bakorere gasi no mukia ege ndugia kane Nyaribari tokochora bantu babwate chinguru kwekutwara chinguru chiao noetande iga okonyore busi yaimukire nege ndike moelio Nyaribari tokochora omuntu tabwati ubwoba otawati kende gionsi ase binde bita nakwana injimna Dr. Daniel Manduku nimbi bwata bionsi na ende mwarore asto bwatanare amaega wetera chisukuru wetera abana wetera chikanisa mano ongo basaba abantu baminto bituke rikiraike tagikianda mutinyo nane mwakoyo masoke biya mongi churi chikura nari onde bwensi akoranga boli oyere na ere to chakoa egetarikia usikiagara nima yatengo bwatole lakini teto bwe nechi namba chinyinge mono chikura chinyinge mwaro chomuraira mna goteba huyu Daniel Manduku ni kijana yangu
Iko igari guca kwenda gale sana sengo ikire bintu mbaletere. Tari nyengo chikoirigeria. N'abantu bamintu guca kugwata koboko bakine papa minanji. Nine kemaene nga wanyigure naende mumanyete. Naende bana soire binyoro. Ngo itakira rituko. Tuomerana, tuagamba, tuasemania. Mwante bia sengo ngomenta chinguru. Naende na atebire tingo beba, tingo batika maega. Mbia sana bantu baminto. Asante sana. Bano mwanchu murigereria kwa igwerera egweko manyene mwishimiwa okobolirie kura yaye ose kura yao ochiko mwakera ekarejwe ketari kijirikianda cyumutinyo gatano gatatu inyora onye gokobeka ligoso igogo chikobana rero myaka ende 5 hirobosio mbale bakego barikira atinde tugobasiekera isiko no probutika ba mangana bereiga. Go ahead, I will campaign for you. Relatives, please help me with the bursary at Gezisu Secondary School. Tabigeti number Biama Oyo Nigal Tebetena Elo DZTV. Thanks for the good work indeed. We need leaders with bright minds like Dr. Manduku. Asisteni Wesana Chukura Nichiaye Airete Mahambia Kegima. Biamono Kegima Manduku MP Nyeriba Rimasaba Oyo Njofrey Ogoti Enamba yaye Nerejo. Metio senanye bekara kintanye begitia biamono kigima bande mbere bagusabe namba yawo biamono kigima goikeraga iga ndo chenga chinsa cyakire chide kanki andego yichinsa eisano cyo butukobwa rero munere butambe aso muruguri bwetumbu ntwemeremo yaito no koleta abarayiga bagukwanira eliyo na ikwanyara ko igwe birengera byabo bakobolie kuranyo kokubakira biamono bono ncherendete hiyo aiga akuru kwa DZTV obwansu bwo mugusi kire Jumamosi botuko chinsa 3:30 weka chinsa 5 cyo botuko nabo igoli tukore Jumatano gucakira chinsa 3:30 weka chinsa 5 cyo botuko nabato gokoraiga jirendete iyo kana kiga deseni cyao na mbeyemo kyo muno gweke gusi yekoletera mangana magia senkira yuwe kira nukigima mirobeli ndugwate menge ogole minobonda na yaiteire bonchoreria ndugwate chingekero cyo mugusi Nemiremo ndo emenge chigosoli chirororo chikoletwa na Steven Ndemo nebintu binde binge bono ntegete ukuburi otabi umusani aso YouTube oliken DZTV News obeto olikan DZTV News igobono kwa beire gogo etaisiko kegima ase otanyale konyora encherende yonsi yogo toikera biamono Janet gagote bankwa ni mweshimiwa biamono kegima naro lia kurwania kisiasa akateba oendoso me National CDF Act biamono wana yara ya baka nirega iga umera na kaigarero Kitenga tana somire in and out akateba nga ogendoso me National CDF Act biamono Manduku arabu tangani arabu achikura tangani oyure Manduku empinya riba rimasa biamono na bangi ga gitingo na koliko kora chi SMS jigo changu chikokira kana nyore inde achire natakatimo beti motiga isiko kurwa meroka kurwa emeroka niga kurwa no moishimiwa oyoneke nakoteba otatiga asimia yatagete elinde bokwana uja kuruku Wilson biamono kigima akimbi yamono balinda so SMS chino mungita chiza chiatoereire gwikana intutu ande tora hare elinde mambi tobokirororo chiza 12 chamambia umera na nere onyancha Vincent asomoro bili ogwege sinka bono biamono kigima gwikana ndichinga chinde keratura umerane inchoni gonkoro kwa John Kebati na balitwa bwaterana Esbon Nyamete nero kwaligania mangana ya maiga abege producer yomurobeli oyo niga kwa Umusai James biamono kigima gwikana ndichinga gitsinde obutukobia biamono good night.